Hi guys, welcome back to my channel. Watwi wai tong sukha college thana hwnwi. Tini simi college khulugo ta, hwnkhe tini college thana hwn tongma se watwi. Nai ang back camera twi nugana. Watwi wai tongkha watwi. Dugar sogora namo, ayang tola watwi thang tong sukha. Oh, it se rijak. Wasukha. Puro it se rijak, kebo dugar simi ang tongkha ta. Ayang siri bwkhak thangani watwi chorai thango tola o, hwnkhe ba thana hinwi ma phaikha ta. Aswk watwi kwbangma khe rwkha. Ses tini college ma thanglakha ta. Haphano 12ta bajina to tongkha ani kaisa 9:45 o tongmani, abo khe to thangliya, hwnkhe 12ta o tongphuru class. Abo thangya mani nagina tak to 10:40 se ko. Sai rwgrana. Nani kohai khe twi kochogwi thangbai ang tola. Wasukha. College khulukmani din, tini first khuluk wngkha ba thangano hinwi wansukha. Thanglakha ta. Hwnkhe tabuk naithok rana phung naithok de. Parcel nana nokhorwi phaijak tabuk khe. Oro tongdi male beng jani tes kwrwi. Nai phirok phaikha Myntra ni sangkhe Flipkart ni swngna thangmani. Tei masa bai dorok. Sokbaikha tabuk khulugwi naigrana parcel tam tong. Hwnkhe khulugwi naigrana. Masa jang mung kubun. क्या खजाना है इसके अंदर? Tam chiri naijak khasile. Packet se chiri naijak. Gori se gori gori. Kanwi naigrana. O, tamo kwrang masala se. Ma, ma, yakni sabon kotorma. Mantrenda. Tormani, tormani. Ani ya se hai phano. Ani dol ni se. Phunuk hograna, omo da muya. Noni ni swlai ma khe da swlai rojaknai. Packet se sirjak mano hwnkhe ba. Iko packet se ang khulukna nai sirjak se mano hwnkhe ba swlai phano rohorwi mano le borok. Khe swngwi naigrana omo da order omo ya. Sang dibon twi rok tubu bai. Ani video khainani phai phiro, phungo ang parcel naimani pore video se khaijakliya. Hinkhe ba tak bese khaiya no hinwi phai phikha. Hinkhe watwi se hai ma khe wai tongkha. Tini college thana hinwi tongmani aswk tini se first khulukgo hinkhe ba. Hinkhe thana hinwi tongmani se ma thangliya. Ang khe thangna muchung sukha, hinkhe dolongno call khai swngmani thana ya hinwi se watwi bebak babak hinwi thana soya. Hinkhe ba thanglailiya tini, khwna thanglaisio ani to, khwna sudun watwi khe khwna mas ma thangla. Hinkhe watwi ni haino tongna selero, hinkhe tabuk jirai bai kisa swlamwi chai naigrana, swra, YouTube ni se nai ma khaio ani. Dang no wngya, nai naigrana. Hinkhe tabuk nogo moida da tong nai naigrana, nogo moida tong khe khlaisanai, moida kwrwi khe to masa glak, watwi tang khe dukan thanamo, haino kwbangma wai tong sukha. Hinkhe ang tamo nai naigrana, kobo da tong, moida da tong. Hinkhe moida mankha iko, aswk tong su kisano. Hinkhe mo bai tabuk ang khlaisanai, norok nai tongdi ang phunukgano bahai khe bahai khe khai. Norok bo nogo khaisai manano, jodi no ani chakha hinkhe ta, ani khlaimani hinkhe norok bo ang haikhe khlaisai manano. Hinkhe tabuk ang moidano sapulwi nagrana. Ani room obo sakini kwrwi. Moja rok awang sakijaknai, hwnkhe saki sma lai hwnkhe sma rwo. Haphano kaham no. Bono abo khe ang tabuk. Hwnkhe mono ang tabuk twi rwui saplunai. Kisa kisa khe twi rwui sapiknai mono ang tabuk. Hwnkhe soda rwnai ang oro tabuk kisa, kisa rwnai, bisi kwbang rwya. Norok ayang gari ni awas mang se khnai tongo na, tailam khulukjak bai teibo awas kwbang khe phaio. Soda rwbai paini teisa galok khinai, kaham khe galok nai ta. Hwnkhe tabuk omono saplubaikha ang, hwnkhe tabuk omono tamkhe mane khe shape khainai, boni bo jaga daui khainai, hwnkhe ang tabuk botol kaisa bumtuk phugui nanai, bumtuk phuguinai botol bisingo dauinai, hwnkhe bumtuk kwbwla tei khe rwkhlai sinai tei ang bono serna phuru hwnkhe. Hwnkhe se jira bini shape chanani hwnkhe ba kwra charwi da mano, charwi da maya saimaliya tini nainaigrana. Hwnkhe eko ang mono sor bai khe phuklai di phaikha eko. Sor bai khe phuklai di phaikha eko jaga. Sor kutung khaine, sorno horo sogwi kutung khai phugui nakha. Hwnkhe ang tabuk o botol bisingo danai. Omo swkango thanda nangmani khibjakya hwnkhe ba. O jaga no khasiwano hinwi. Hansi khibjaknai hwnkhe ba. Oro no khasiwano hinwi. Botol kaham rok phugui tang khainai ba, omtwi khibjaknai rokno no phugui nai. O bisingo daui nai ang ta jelebi swnamnai. Hwnkhe ang tak chasni swnamnani twi kwrwi nakha kisa. Hwnkhe tabuk mono chasni swnamgwna songwi. Hwnkhe o chasni songma jagao norok food colour rwna muchung khe rwi mano, ani hwnkhe food colour kwrwi. Ang eko ani dol no food colour da mano nai nai di hinmani dogano bo computer class thanani nok phuru ta hwnkhe kwrwi hinwi sao, dogan baksa khulukya hwnkhe ba maliya. Hwnkhe je khulukjago swngnai mani khe to kwrwi hinwi sao hwnkhe ba ang oro food colour rok bo rwi maliya hwnkhe eko bahai motom khe chana muchung hai khe elaichi bo rwi chai mano. Hwnkhe ani oro elaichi bo emni khe kwrwi, ang paijakya bwla hwnkhe kwrwi, hwnkhe tabuk ang kunu phano kwrwi sing sinai ani oro khe food colour bo kwrwi hwnkhe elaichi bo kwrwi hwnkhe bono simi rwi sinai khe ang hwnkhe. Takha ang o karai thok rwna kha sernani bagwi nai ani oro kobo tang khe rapeseed thok kwrwi hwnkhe mui chamani thok bai no ma khaisinai ang, mui chamani thok no ri rwkha. Hwnkhe ang tabuk o botolo daina kha, o galukjakno tharuk bai khe daina kha aro. Hwnkhe tabuk rwi naigrana tei dangno bwlai amsi betere torwi thangkha rani. Ta hai hai rwphini puila rwmani abo bukhuk chikon bai rwjak kha, hwnkhe tabuk bukhuk kotor bai rwnai. Betlaija tornani hinwi ang abo bukhuk chikon bai rijak kha puila o. Tak kisa thik wngkha ta puila ni sai. Puila puila khaima bai se sitra o ta naithok khe khaina rwngya. Puila no abo karwi paikha, ta hai hai rwphio nai. Ma kisa tamo se tei sumar kheno tang male gana gana khe nangwi thangna se thok kom khe rwjak lan no. Agi khe sa. Norok khlaisa phuru hwnkhe thok bisi khe rwna di hwnkhe kwbang kwbang khe khlai mano na. Kwbang kwbang khe obo khaina nangkha. Hwnkhe to thok kom. Aswk bo kom ya aswk bo bangya ba khe tei kisa khlaina hwnkhe. Hingke hor bo bisi kwbang khe ta rwdi. Belai hor kwbang khe rwkha hingke sakani simi bisi nungla haini bagwi hor kom kom khe khlai di. Ta khe o ani gana tongnai ani dol, boni parcel sokpaikha hinwi call khai sahorkha na, naio mas ma naio wani tabuk tola o thangwi. Hinkhe tabuk ang boni parcel naigrana, mobile to talangjak la Guwahati bai tong. Khe nogo kwlang thanai mobile thangrana. Khe parcel nahari phaikha watwi. Ang gana dukan gana se oko bo gate gana se bachai ma tong su. Watwi thang se mali hingke sati talangjak ya, hingke ba call khai se yang oro phaidi hinwi sa se mansu. Hingke tak sram pe grana jira bi, paya khong khe sram mani hingke tei se sram grana tabuk. Amo kaisa kaham khe khi kalai mankho ang. Amo simi kaham khe wngwi tong. Omono last serbaikha. Hingke ta khe jira bi serbaikha ikko. Hingke tabukno aste aste ni sramma jaga o chomsa grana. Ko kutung kutung karima logi logi chomsa kha hingke ko norom sangwi thang betalai. Hingke kisa thandarwi chomsa sinai hinwi chomsa liya. Sitrama, sitrama, naithok khaina rwngya bo hinkhe. Hinkhe bahai kheno khlai khe tei ko. Hinkhe tabuk khe chasni o uko bo, ubo tubukha sirogwi. Ko naina di norok. Hinkhe tabuk chainai grana kaisa. Hinkhe tabuk kaisa chainai grana. Ekdom khaya hua. Taste hai. Hinkhe ang chainai mani to thokjakha, hinkhe norok bo khlai chari chana muchung kha khe nogo. Hinkhe tabuk manwi rok sugrana ang, hinkhe tini ani video jotoni sinai norok ani video no bahai nangjakha, comment khai sadi. Hinkhe sabo sabo mo hai khe sramwi chakha, ano comment khai sadi. Hinkhe norok ani channel o kwtal wngwi tongkha hinkhe subscribe khaina lai di kwtal kwtal video naina bagwi nai. Hinkhe jotono no hor kaham, tata.